Siguidónan di Extra Digital riba tur e plataformanan, bon tardi, bon tardi, kasi bonochi. Bon bini den otro partido di play-off den e kas aki entre Kòrsou, Pabou i Aruba. N'e momentunan aki e anunsiadó ofisial Andrew Scope ta hasiendo menshon òf ta lesando e line-up, anunsiando e line-up di e dos ekiponan. Ya nan a anunsiá e alineashon di e ekipo di Kòrsou for di unu te nuebe batedor, e sinku reservanan i e kuerpo tékniko. N'e momentunan aki ta anunsiando e ekipo di Aruba. Aruba klasifiká na di dos lugá ku dos ganá i dos pèrdí, miéntras Kòrsou pabou ta invikto te ainda. Nan a klasifiká ku kuater viktoria i sero derota. Bo sirbidor Jeffrey Martina huntu ku Gino Valerian t'ei pa trese bo e partido aki tambe. Partido balido pa semifinal di e kampeonato aki di Intermediate ku ta termina mañan. Ganador dje ekipo aki lo bai final. Ku bosnan Gino Valerian. Un felis atardi na tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan di Extra, tantu YouTube, Extra Curaçao YouTube, Extra su website i tambe Extra Curaçao su Facebook page. Nos ta bai pa e himnonan di Aruba i di Kòrsou. Himno Nashonal di Kòrsou. Lanta nos bos ban canta grandeza di Corsou. Éxito na ambos ekipo. Sí, despues di interpretacion of despues di a toca e respectivo himnonan, nos ta aki riba for di e caset di transmision lo bisa dentro di pa trece bo e partido entre Aruba y Corsou. Aruba ekipo di cas, nos ta kere cu ta sa lota cu Aruba ekipo di cas y Corsou ekipo di bishita. Pendiente pa e wega cuminsa e pitcher abridor di Aruba Dylan Deleta haciendo su lanzamentonan reglamentario pa asina nos start cu e partido semifinal, dos partido di semifinal entre Kòrsou i Aruba. E tin efectividad di careda limpi di 21.00. E men di of e no ta tin su dia of no realmente e ta un di e e e asnan di ekipo di Aruba, pero bo tin ku tene kuenta ku Aruba ta tin awe meinta un partido dor dai ku si bo pèrdè bo ta afó. Si por ta nan a usa nan mihó picha na awe meinta tambe, Jeff. Korekto. Esei ta e parti bon ku na momentu bo ta ekipo di kas i na momentu tambe ku bo tin un rèkòrt bon, invicto praktikamente prome ku hunga e ultimo partido. Esei ta trese kuné ku pèrdè òf gana bo ta den klasifikashon. Esei ta trese kuné tambe ku bo por usa e bo por laga bo estelarnan sosegá pa asina nan por tira den partidonan semifinal i final. I esei ta loke a pasa ku ekipo di Pariba ku a spar nan estelar Aiden Calmos ku a tira e prome partido despues di dianan di sosiegu for di djaluna un pasa te djabierne pa asina e por sigura klasifikashon di ekipo di Pariba pa final. Di otro banda e pitcher estelar di Pabou, Kòrsou Pabou, ku ta e pitcher Slingo ku a tira ayera ku Djoske Koprá awe no a kuminsá e partida, signifiká ku nan tine sper pa mañan, pero malu malu kos no bai manera bo ke bo por trese aden. Korekto. E ekipo di Kòrsou Pabou ta presentá ku e siguiente tres bateadornan, Dujon, Martina Casimiri, tersera base, Timothy Mogen, shortstop, i Shirently da Costa Gomez, centerfielder. E lanzamento ta bola un tiki asina afó. Cuerpo di umpire Eldrin Ortega tras di plato na primera. Swing un fly alto den territorio di foul for di tereno di wega pa right. E bachador Duchamp ta bishita e skol na Sint Joris i el a konta nos ku su hungadó favorito den Major League Baseball ta Machado. I e mes ta un fanátiko grandi di Atlanta Braves. Presentando e pitcher. Sólido di hit pa right center. E centerfield ta kòrta bon. E bate pa liga centerfield. Ta e segundo di Sean Martina fásil. Sí, esaki ta tino di wega. Manera el a mira ku el a fumble, e sake tin bon speed. El a bai mesora i ta sigui mishi ku e bate bon. Despues ku el a kuminsá el a kaba e promé parti di e kampionato aki, averahe di kuater 38, shete hit den dieseis turno pa bo komprendé kuantu e ta bati. Si, nos ta bai chèk mesora ku ta doblete nan skore batas aki òf ta un simpel hit. E bachadó ta Timothy Mogen e shortstop. Timothy tambe a kaba averahe alto e promé buelta di e tornoi aki, el a kaba averahe di seishent diesinku. Un produkshon di ocho hit den 13 turno. Saka bo som. Lanzamentu, strike kantá riba skina djafó. Anto ora bo tin un di dos bate ku ta bati seis 15. El empuhá un total di dies kareda pa Kòrsou Pabou. Wow! Sí, un kos serio. E pitcher e tira pa segunda. Safe na segunda. Na segunda ta koriendo Deshaun Martina. El embasá riba hit di eror òf doblete. Timothy Mogen ta na bate. E lansamentu altu. Dylan Deleca o Deleza. I nos ta papiando di Timothy su parti ofensiva. Henter e torneo bate nos papia su parti ofensiva ku tambe ta mes un serio. Si, bateo i fildeo. Swing, foul violento. Problema. Si, bale si bo ta bini bo no paga tino. Autonan ta mezcla hoy, ma tene du. Si. Timothy Mogen e shortstop tumando turno. Bon defensa, bon bateo, bon speed. Presentando e pitcher. Swing den bashí riba un lansamento alto, ponche. Na bate position di Da Costa Gomez Junior, center fielder di un out. Shredley Da Costa Gomez Junior, tercer bate, center fielder, ta bin tuma turno pa ekipo di Pabou. E pitcher. Deleza, swing den bashí, strike promé. Shredley ta un switch hitter. Ora ku e pitcher rechts, e ta bati na links. Ora e pitcher links, e ta bati na banda rechts. Anto ora bati na links, e ta bai kontrali pa left. Ora bati na rechts, e ta bai kontrali pa right field. Lansamento bola bastante forte i alto. Shredley, e tin un honron konektá den torneo, 7 kareda e tin empuhá. El a bati average 429, 6 hit den 4 turno. Batazo grandi. Atras, atras, atras. Ayo! Shredley da Costa Gomez. Ta ku un lansamento. Bai kontrali. I depositá e bala aki den center left. Mas pa center ku pa left. Un batazo sólido ku a sali hopi. I pa pone Kòrsou ariba ku score di 2-0 riba pantaya di Extra Digital. Bo ta mira e selebrashon trankil asina na home plate. Shredley da Costa Gomez a los. I nos a bin, nos a kaba di bisa hoy ku e tin un honron konektá, el a kuminsá slow e promé wega, despues el a kuminsá bati. Bo por mira trobe hoy. Ora bati na banda slengu, e ta bai kontrali, left center, honron deskomunal awor. Na bate ta e catcher, Gilventon Josefina e catcher. Lansamento di bola. Gilvelton. Gilventon. Kampeon bate. Average altísimo. Gilventon a bati 8.46. I Ta 11 hit. Tin 3 turno. El a faya solamente dos bia den promé buelta. E ta tin un honron konektá ku ayera. I skucha bon, 12 kareda empuhá. Lider absoluto. Hopi bia bo ta ten nos ta papia sifra ta indiká bo, ta bisa bo kon peligroso un batido ta. Kuantu power tin, no tin kuantu kareda el a empuhá, ta mustra bo ora hende na base e ta hasi wega. Si, hopi serio meneer aki. I bo bati 8, 6 piko. Ta den 10 hit, bo tin 10 turno, bo tin 8.6 hit. Un kos serio. Práktikamente bo n' ta faya mes. Si. Lansamento, strike kantá riba skina djafó. Honron di Shredley da Costa Gomez di dos kareda. Tin ekipo di Kòrsou ariba 2-0. Aki dan den kabes di promé. Swing den bashí. Strike di tres. Ponche. E bala skina afó. Tabata net na rand. Tiki afó. Gilvelton manera rabia tiki. Bon rabia. Sabe ku bo ta bai aki, ta gewoon bo ta keda rustig. Si, bo tin mag di faya un bia. Take it easy, bin back. Na bate Regan Rand Kirindongo, primera base di ekipo di Kòrsou Pabou. Regan Rand, un meta un kos serio, dos honron konektá, 8 kareda el a empuhá pa ekipo di Pabou i el a bati 510 di average. Sorry, 5 100, 5 i den 10 turno. Data nan aki ta duna bo indikashon ta kon peligroso Regan ta. Si, promé sinku batedornan di Pabou Kòrsou ta batiendo pa average altísimo. Catcher ta buska di frame bala, bala ta bai lag'é. Nos a duna nan ayera e 1 te ku 5 e apodo di Warwaru. Ranka mi bai ku mi. Hopi serio nan ta. Kirindongo ta bisti Gouverneur ta bai bishita Gouverneur JP Lauffer School. Y un Veel di JP di don serio. JP Lauffer School. Djis bo conoce JP Martina? Olaga, Ora, claro. Jeffrey Martino. Jeffrey JP Paulino. Paulino Martina. Pero ta pa JP tin problema. Sí, na trabou. Tur ta yama mi JP debi ku tin masha hopi Martina mes, kasi binti. Anto ami ta JP. Na bate ta bini Isaac Acosta e pitcher. Acosta pa loke ta averahe shete turno dos hit el a bati dos 86. No ta averahe malo pero ora bo compara ke prome sinku batiadornan e ta zona un tiki abou dos 86. Sí, e prome e ta den e seisnan, den e seis promenan ta spera un averahe mas alto naturalmente. Ta ku man bo ta tira e bal ei. Acosta, su hungador favorito den MLB ta Acuña. Anto e ta ekipo di Atlanta Braves e tambe. E ta simpatisa ku Atlanta Braves. Batazo solido di hit pa right. E right fielder ta ku e bala tira pa e segunda base. Te a dale aki. Sí. Bon pa right bati. Y ta bin tuma turno. Tende bon. Victor, Esteban, Nieves, Mac. E number 34, segunda base dje ekipo di Pabou, Kòrsou Pabou. Sí, ta un averahe di un seis shete. Pero clave den defensa di ekipo y tambe den move coredornan. Si, si tin tres base bola tambe ricibi ta mustra bo ke ta subi su base. Bon speed, handle su bate bon, bira pone su tokenan y mane Jeff a bisa defensief hopi bon. Lai canta riba eskina djafó. Colectivamente e ekipo di Pabao bati pa kuater shete tres. Sí. Hopi alto pa pa un averahe colectivo. Kuater home run. Reagan Rand tin un, tin dos, Sharon Lee tin uno, Josefina tambe tin uno. Y scucha bon, 63 careda anota Y den cuater wega, ke meta mas cu diescinco careda averahe pa wega. Un cos hopi serio. E pitcher Deleca. E lansamento un tiki asina alto. Nos tabata riba umpirenan Eldri Ortega tras di plato, Elmer Margarita na primera, Karate Kid Martina, Sently Martina, Karate Kid na segunda y Eligio Acosta na tercera. Riba su cabes bola. Esteban Nieves Mack ta bishita e skol di Fatima College. Su hungador favorito ta Tatis Junior. Y su team ta Padres, San Diego Padres, e ekipo ke ta gusta wak den Major League Baseball. Y e ta representa e skol di Fatima College. Present. Presentando e pitcher. E lansamento. Bola. Base por bola. Base por bola pa e hungadó Victor Esteban Nieves Mack. E manager di Aruba ta sali mesora bai papia ku e pitcher na momento ku ta bin tuma turno Shadrilson Margarita. Shaclayson. Shaclayson Margarita. Sí. Mayor ta e presente tur wega. Sí. Nan ta skucha nos tambe via Facebook. Fey Trempan, Shaclayson Margarita. Ayer el a picha, no? Sí, el a picha bon tambe. Yera. E ta bishita e skol di Goilo. I otro mas ku ta simpatisá ku e hungadó di Atlanta ku ta Acuña. E ta un fanátiko grandi di Atlanta tambe i di Major League Baseball, e ta bisa mi. Acuña hopi style, práktikamente muchu style. Sena e hobennan ta invitá nan mesora tambe. E partido Gino di e buelta regular Pabao gana Aruba 15-4 ku tabata djamars ultimo. E ofensiva aki bon por spera nada otro. Lanzamento ta strike, strike cantá. Shacleison Margarita 3.33. Dos hit den seis turno. Swing foul, bal ta dale catcher den su rudia. Doló, tin doló. Manager ta sali mesora, Gregory Manuel. Yu di e yu di Kòrsou, en paz descanse, Gregory Goy Manuel. Kere tin su herstel bij onkel e goed name. Sí, e tin, e tin. Style ke la sali, e mester tin EHBO. Mientras tanto, Gregory tratando e hungadó pendiente pa nan yama e miembronan di Cruz Cora. Nan ta para na porta pa nan bini. Sí. Nan ta gaña ok di umpire. E por ta un kos ku nan mes por handle. Mi ta mira aki e catcher di Aruba ku ta Jovin, Jovin Willems. Sí, Jovin Willems. Catcher awe. Defensivamente Aruba, Zair Tromp na primera, Jandrey Winterdal na segunda. Na tercera nos tin Dyrich Wouters den short, Cyron Jacobs den left, Noah Way Hewitt, Caden Briesen den center, Justin Hernandez den left. Bateria formá pa Dylan Deleca i Jovin Willems. Lanzamento ta bola. Nos ta hungando kabes di prome inning. Wega kabe kuminsá. Swing foul atras di Shaclayson Margarita. Bon swing. Esperando turno Clayton Siliey. Clayton Siliey un dje batedornan ku la bati ku averahe altu. Swing den mashie. Bata bata ke catcher ku base yen. Turene por kore. Turene por kore. Run ta nota. E jai. E outnan aki ta pisa. Si. Sin ningun duda e outnan aki ta pisa. Caramba, tres ta nota pa ekipo di Kòrsou pa bou. I e nobeno bate ta un dje esnan peligroso tambe. Manera Jeffrey bisa hoy, Clayton Siliey ta bin tuma turno e right fielder. El a bati pa averahe sinku, shete, unu. Den shete turno, kuater i tres kareda di buga. El a keda noveno bate. Swing grandi den bashí. Clayton Siliey, Rudy, Judy Ruvian Siliey, e hendenan di Jandoret. Swing foul atrobe. Jandoret ta barionan ku ta pega ku Jan Sofat. No, No di man no, yang, e yang na no. Pega e den yang. No, no ka nun pies di Erviano, ga Jan Red. Jan Sofat. Jan Til. Jan Til, Jan Donker. Di Jan Erasmus Straat tambe. Bola. True na carrera. Eh. E catcher a bente bala den. Dan dje pitcher keda bibo keda para un rato. Sí. So, nan ta corre riba nan mesora. Sí, sí. E Corazon a tercera cu tambe kere ta ponche. E lo buta speed bin lo ta tin caredi nan. Vamos a si Clayton ta confia. Patazo di foul, parti di tercera. Na momento cu un bala ta cerca asina ey, siguiente lanzamento waba bo swing. Sí. Basta bon tambe por bira strike. Sí, sí, paso hopi be e tin bisa leke drecha. Correcto. Bo tin problema yori. Kòrsou pa bou ku base yen atakando fuerte for di prome inen. Ya nan ta riba ku skor di 3-0. Ku horon deskomunal di Sherendly da Costa Gomez despues riba un wild pitch. Bataso pa tercera, tercera kuné. E tiro pa primera, out na primera. Di sinku tres di tercera Wouters pa primera Tromp. Out number tres ta kai. Pero un total di kuater kareda òf tres kareda pa e ekipo di Pabou akinan den kabes di prome inning. Mitar inning, Pabou tres, Aruba sero. Sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida nos kas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban kuida Kòrsou. Ban kuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban kuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. E tres prome bateadornan pa e ekipo di Aruba akinan den bom di prome inning ta Jeandrey Winterdal, Dylan Deleca y Cyron Jacobs. Na bate Jeandrey Winterdal, segunda base. Andrei Winterdal ku ta e segunda base ta karga number un den su lomba. El a kaba e prome buelta ku averahe di sero sero sero, sinku turno e no ta tin ningun hit konektá. Winterdal, e pitcher ta Isaac Acosta. Y Aruba no a demostra un ofensiva fuerte at all. Bo mira weganan ke longa do colectivamente nan bati solamente 253. Cu sigur ta hopi abou compara cu averahe di Pabou Corsou. Si, un curva skerpi ey. Pabou ta 400 pico. Como? 480 y pico. Un cos serio. Cuendo 5 shen ey. Lanzamento ta bola. Y mirando ofensiva cu nan tin Corsou Pabou mester realmente bin cu nan picho cu ta den nan top 3. No. Nan manda Isaac Acosta cu no a tira yun wega ainda picha. Isaac ta cue facil pa primera. Out number uno di pitcher pa primera. Out number uno ta cay akinan. Corsou ariba tres pa nada. E batedor ta Dylan de la de Luca. De Leca. De Leca. Dylan de Leca cu ta e pitcher. Ta carga number 4 de lomba. E pitcher Acosta ta presenta un curva grandi y strike. Loke bo mira fei trempan fei trempan aki ta cu Acosta ta domina e curva aki. Tira pa strike den cualke conteo. De Leca averahe di un ochenta i dos, apenas dos hit den djesun turno. Pa colmo den e wega aki, no sa ta den cua wega e bisa su miyon, nan miyon gadó a lesioná cu ta Aiden Ayedon Hewitt cu tin averahe di kuater shen. Swing den bashi. E ta pone riba e line-up como injured. Si, Aiden Hewitt. Lesioná. Presentando e pitcher. Acosta. E lanzamento. Cerca. Bola. Dos bola, dos strike. Dos bola, dos strike. Tin un out. Nos ta gana bom di prome inning semifinal. Baseball Campeonato Latino Intermediate aki den Poseis. Curva. Sí, para da bons riba dak. Dal un SUV bunita y tras ey. Un team di Kòrsou ta model ei bou. Si ta kua Junior? No. Si? Esaki ta pa Semi Junior. Si. Swing den bashi, strike di tres ponche. Si, esei ta Hercilia Junior. Junior tambe ta pendiente pa representa nos den exterior. Junior tambe ta bai Puerto Rico. Kada un delegacion ku bai Puerto Rico ta 1800 pa 2000 florina ticket so. No, un spar delantá. E bateador ta Zairon Jacobs, e shortstop, number nuebe den lomba. Antes strike anta ALM ta bai Puerto Rico bo por usa charter hopi cos bo por haci. Ora tin latino na Boneiru, Sint Maarten, Colombia, Aruba. Un fly altisimo den teritorio foul for di tereno di wega. Zairon Jacobs, tercer bate, tambe ta batiendo averahe of el a bati den prome parti di e turno y averahe basta abou, un 43, un hit den shete turno. Awe ta fungi como tercer bate pa ekipo di Aruba. Batazo pa primera, segunda base, bala ta landa net na momento cu tabata yegando e bala. Hit pa right di Zairon Jacobs. Na bate nos tin Noah Hewitt, left fielder, y dos out. E prome coredor di Aruba na base cu ta Jacobs. Na bate cuarto bate Noah Hewitt, left fielder. Noah Hewitt a caba e prome belda cu verahe di dos 22. Produccion di dos hit den nuebe turno. E ta carga number seis den su lomba. Mayoria di e hungadónan di Aruba tòg produsí mashá pa nan ekipo. Mira tambe nan sali ekipo number kuater tambe den e torneo aki. Curva grandi. Bola. Ta bon pa nos bisa esnan ku ta siguiendo nos via plataformanan di Extra, via YouTube of Facebook of e website di Extra. Esaki ta kampionato di Interleague. Interleague ta net e edat ku ta meimei di Little League i Junior League. Swing den mashí riba e kurva grandi di Acosta. Cual bo ta haña tur e muchanan di diestres aña. Bo mira prácticamente tur team su muchanan tin diestres aña di edad. Nan ta forma un seleccion ri di intermediate cual Kòrsou mes no conoce un campeonato na Kòrsou. Nan ta trae seleccion y nan tunga contra di Central, pariba cu pabou. E tres seleccionnan tunga. Swing grandi den bashí. Strike di dos pa e cuarto bate Hewitt. Defensivamente Kòrsou pa bou, Reagan Rand na primera, Victor Esteban Neves Mack na segunda, Dishon Martina Casimiri na tercera, Timothy Mogen den short. Batazo solido di hit pa center. Centerfield a captura. Tira paden. Dos hit sigui awor di Aruba. Nan ta ei, nan ta perdi tres pa nada. Menasando akinan den bom di prome inning. Aruba ta ekipo di cas. Justin Hernandez ta esun ku ta bin tuma turno pa ekipo di Aruba. E ta e right fielder, kinto bate. El a kaba ku averahe di tres shete sinku den e prome buelta, produkshon di tres hit den ocho turno. Presentando e pitcher, Acosta. Batazo ban di e publico. Den net. Sí. Awor e mama gusta e approach di Sherendly da Costa Gomez. E, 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 kalke hende mira Sherendly hunga center, nan ta kere ta un homo grandi tocando baseball. El a coge bala flipe pa e cut-off man cu ta para meme y jega tercera. Ken tira e pa segunda, bo ta mira e tin tinu total dje cos. Manera cu el a slepe e bala tambe. Bala ta bounce bay laga. El a wak e bala bon coge facil, sin blokia, sin nada. Presentando e pitcher. Acosta. Swing, foul. Den net trobe. Nos tungando bom di di un y nos ta bibi directo for di stadion di Poseis. Aki na un stadion toch basta yen, como no mes un yen cu ayer ainda, por ta tin mas hende tin cu yega, pero prome ke compara ke dianan prome si, hopi hende. Mucha ta duna bala patras aya den center. Bala bin cay den tereno. Ke tiki luz cu nan tin. Si. E luz no ta yega ni pa e tereno pa tin. Ok. Hopi hende na stand di frio frio. Cerca nos colega. Esey a trece cu e bala hoy miti Hesu. Bala ta bay. Mishi ku Naitra. Kurva grandi. Bola. Sí, el a keda, el a, el a keda un tiki alto. El a keda un tiki alto e lanzamento. Fanátiko number un di Pabou tei, tene grito mesora di dje. Di banda, Isaac Acosta. E lanzamento curva, swing den bashi. Strike di tres. Ponche pa Justin Hernandez. Sero carrera, dos hit, sero error, dos laga na base pa ekipo di Aruba. Aki den bom di prome inning. Despues di un inning completo, Corsou tres, Aruba sero. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. While we say bombini, curacao, bombini, maraca douchey Curacao, bombini, all the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, bombini, welcome to all. Batedornan pa ekipo di Kòrsou Pabou akinan den kabes di dos inning ta Dishon Martina Casimiri, Timothy Mogen i Sherently da Costa Gomez. Na bate Dishon Martina Casimiri, tersera base. Dishon ta batiendo di uno uno. E ta pone un toke bou, corega facil primera. Si e e pitcher a duda, e primera base ta te, eh. Primera base ta te. Ku si e pitcher a tira, e hugada lo ta ta hopi pertá, pero e pitcher of e no sinti e komodo ke tin e bala bon di grip, el a tene e bala. E ta bira hit. Pa Tishon e ta su di dos hit. Timothy Mogen ta bin tuma turno, ta batiendo un i nada di un ponche den su prome turno. Tira pa primera, safe na primera. Basta comentario. Otro ta punta dicon Aruba ta cera si ta Cendrick Marta, Gino Martis, ban bati, ban bati. Eugenie Brouw di Aruba, Aruba boso por. Si ta e tantisimo nos tin practicamente cuarenta y pico comentario caba. Apenas wega cuminsa. Danki di ta siguiendo nos. Ora ku e prome bate embasá asina aki, bo mira ki ta bin patras, ta problema bo ta buska pa bo kurpa. Otro toke, e biaha aki di foul. Sta ali mane Jarasoin. E toke pa hit, eh. Ke men di toke pa embasá, no toke sakrifisio. Drag pa nan embasá ku enan di sorpreso. Tercera base Tyrick Wouters hungando normal a bin tika den awor. Presentando e pitcher Dylan Deleca. Di banda e ta wak koredor, koredor ta bai. Un bataso ku Deleca ta mishi kuné, segunda base no ta logra kue. I e bataso aki ami lo skore hit. Sí, E e pitcher a rason mishi sí. kuné. Pero el a mishi kuné ku su man ta den laria ya. El a dal den su man ta bai. Ke meni mi tambe ta mira ku e ta hit, pero ya ta skore su desishon. Sí. Nos ta check e skore ofisial un djis aki. Ta bate Sherently da Costa Gomez djino. Sherently di uno uno ku horon descomunal den left center. Epa! Sí, liña pa segunda. E segunda base no wak e koredor ku ta bandi dje. El e buska mori saka e koredor na segunda ku ta Dishon Martina out i asina Timothy Mogen a kore yega. Sí, práktikamente Timothy ta práktikamente su dilanti bo por bisa. No mir'é mes. Sí, Timothy a bai un tiki leu si riba e liña ei. Un tin koredor na segunda promé ku bo. Gel Gelventon Josefina, e catcher ta bin tuma turno. Tiro pa primera, safe. Mogen a abriendo masha tantu mes. En todo caso, liña pa segunda di Sherently Da Costa Gomez. Ku e segunda base Chandrey Winterdal a kue fásil bon, pero no a paga tinu ku ta tin e koredor ku tabata na primera tabata yegando segunda kaba. Pero no ta so bon konektá si. Si, picha tira primera o. Awor e ke catcher tira primera tabata un bon tiro pero e e e e tag e tag lien ta te. Si. Ta tuma hopi tempo pa bai tag e koredor ta pone ku automaticamente ta pasa bai laga bo. Kosnan ku bo tin ku train. Si. Presentando e pitcher Deleca. E ta bai segunda. Bal ta bai center. No, bal no bai center. Bal a dal den koredor. Si, mi mira manera un blanco ta bai. La dal di Shon. La dal den di Shon, bai laria, bia abou. Nan ta bai wak di Shon. Ora e di Shon tambe ta bon remarke pa nos hasi. E bal a ka dal den man wante dje pitcher. Bai pa e segunda, e segunda dal ku su pia. Di Shon, nor, trobe bon konosementu dje wega. No a kore. El a para el a mira ku e ta pa loko bo tin ku kore. Si. Ke kalke mucha el a ranka kore bai pasobra bal a bai un tiki dja el a nos kore bai numa. El a wak e gara para wak ki ta pasa, keda na segunda trankil. Sí. Score oficial ta hit pa Timothy Morgan. E bala ku ta dal den pitcher ei. Lanzamento bola. A bate Gilventon Josefina. Kampion bate, lider den tur departamento ofensivo ku eksepshon di horon. E ta bishita Sky. Swing den bashí. No ta mira Gilvent Josefí tambe su produkshon. E ta e ta un e ta un fanátiko grandi di Aaron Judge, anto fanátiko grandi di Yankees. Oh. Por otro, produktividat e ta dor ke ta mira Yankees hunga tur dia na Sí, ta televishon. mirando Yankees den durante temporada regular. Di keda wak Yankees te ku sèptèmber. Sí, despues dje ta playoff. No ta wak playoff, selebrá ku Yankees den novèmber. Dylan Deleca ta presentá e lansamentu. Bola. Cauteloso, ora pa sali foi Sherendly ku no a dal e bala mal etòl. E un liña fuerte den mei segunda. Ainda bo tin un meneer mas ku yama Josefina su tras. Anto malo malo bo sali dje. Reagan Rand Kirindongo. Un ofensiva bárbaro. Nan ta bisa bo Djo para den den nomber Djo. Extra Facebook, 45 komentario. 13 na share. Hopi ta wak tambe sin komentario. I nos ta riba YouTube tambe, extra.cw website. E right field a bini time, su fetra los. Su fetra los e right field, se wega ta den time. Bo por mira tambe riba bo pantaya. Mesora nos cameraman a kue. Mustra bo ku e right fielder ta mara. Pero nos ta kla pa kontinuá. Presentando e pitcher. Solido di hit pa right. E bala ki ta pika. E right field ta ataká. E tiro ta bin pa e cut-off man. I karera notá pa Deshaun Martina Casimiri. Gilvelton kai den racha bek aki. Hit pa right empujando un carera. Aki hogada di di Aruba ama gusta con nan a ehecute. Montaña den tur team. Ke meni e right field loke bala e primera base bira cut off man bin tume e pitcher tabata tras dje catcher. Un ta tur ora baña e mira den weganan aki di Interleague. Esey a keda sublimemente ehecuta. Sí, hugada bon ehecuta y ami semper pa goza loke Ken Griffey ta bisa, defense number one. Sí. Picheo di strike, bon picheo, defensa, bo ta yega hopi leu. Ta berdad. Ekipo contrario mi ta haci error pa bo gana. Rick Ranquirindongo ta bin tuma turno, e no tin turno oficial, el embasa pa base por bola den su prome turno y e tin un carreda anota, e number 30 den su lomba, Mister Showman. Nos a bisa bo ta dos horon e tin conecta den e prome buelta. Un fly basta largu ku e center field mester kore hopi. E ta kaptur'é. E koredor na tersera ta nota riba fly di sakrifisio di Reagan Rand Kirindongo. I Pabou ta amplia atrobe. Nan a bai awor 5 pa nada ariba. Si, dos kareda mas den e ku un fly largu pa center. E primero un bon e pitcher si a keda para meimei. E min kubri pa tras e biahe. Korekto. Bataso di foul. Isaac Acosta e pitcher. E tin hit para den su promé turno. Korekto, ta di 1-1. Isaac Acosta. E number 29. 7-9. 7-9, 7-9. 19, 7-9. Shindy Costa ku falta bo. Dia i nochi bai kooperá. Si, anto despues ku bai da pa bin bèk. Sólido, e bala ku ta pika e center field no por kont'é. Gilberto Josefina ta tuma tersera, tin trata nega home. E bala ta bin despues di kabes na home. Gilventon, Gilvelton Josefina ku karera number 6 pa e ekipo di Kòrsou Pabou. E públiko presente ta selebrá. Si, un bataso fuerte konektá un bia mas pa Costa. Bia ki si Ñue no ta biba einan, ku e bala sigui bai den e profundidat di center field i fásilmente ku pia largu nei grandi Gilvendro Josefina a tròt for di primera bion bin nota kareda number 6 pa Kòrsou ku awor ta gana ku skor di 6-0. Si, Kòrsou ariba 6-0. I cosa ki ta oli dos bia dies nada. Game over. Promé ku wega kuminsá, mi ta den mi opinion personal komo partisipá na Jeffrey Martina. E ofensiva aki ta un kos serio. Si, hopi serio. Victor Esteban Nieves Mack den su promé turno, base por bola. Si, e no tin turno ofisial. Awe, e ta e segunda base defensivamente super. Sí, ta conecta un batazo basta largo pa right, right fielder ta bata bule completo. Nieves Mack demostrando bon speed. Acuerda con e base. Nieves Mack ta bay yega tercera di mande home. Ata Nieves ata hugada. Safe na home. Eh. Yama ku no tin replay. Slice di Safe na kabes home. den banda, pusha su man paden. Pasa boje maskota. Esun mas seka te plate umpire. Si, yama mire out djaleu naturalmente. Ta bisa kon manera ta. Ami e team kontrali mi ta protestá. Ba lega Jeffrey, promé. Ami e team kontrali mi ta protestá paso hende no por kore riba vèlt ku baiskel. Si, hopi dura kai bai Ta si. riba baiskel Mac ta ta. Si ya. Ta un Sa kos serio. Mac ta un marka di un truck riba highway na Merka nan ki ta buta nan ta buta. Si, bo a muta kora pone mi kora Shane Mac, Ta un kos Minnesota. serio. Si, un hugada fervelo na homo aki. Mientras tanto e wega wo 8-0. Si, fanaticonan di Aruba rabia. E cambio di pitcher pa ekipo di Aruba, e number 19 ku ta Wouters ta bin picha. Si, Wouters ta bin picha. Mientras tanto, nos ta bai serka señor Samuel Bou den e boot pa algun anuncio comercial y djis nos ta bek ku e cambionan. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo, SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com/caribbean/bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon. Pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Cambio den cambio di alineacion di Aruba. E shortstop ta pasa pa tercera. Tercera den picha. Picha ta bay short. Picha ta bay short prome. Short ta bay tercera y tercera den picha. Esey ta e cambionan. Kemendi Deleca ta bay short. Jacobs ta bay tercera. Wouters ta bin picha. Un batazo di foul den publico. Auto kuné. Den auto. Basenan ta bashí aki den kabes di di dos. Kòrsou pa bou ta manda su di ocho bateadó den inner number dos despues ku den promé inner a manda nuebe. Batazo ku ta sigui di hit pa center. Batazo di hit atrobe di Shaclayson Margarita. Shaclayson despues di risibi un ponche ta bin akinan kayente i ta pone pa di dos inning sigui. Kòrsou pa bou ta manda nuebe hende bin bati. Sí, dos inning sigui nuebe hende Gino, mane bo di. Tin un pinch hitter, Raap ta bin bati. Rijayden Raap na lugar di Sliey. Sí. Cambionan ta cuminsa bin mesora den e wega ocho pa nada nos ta apenas cabes di di dos. Mayan Dioske tur cos ta mustra final Corsou contra y Corsou. Corsou pariba contra y Corsou pabou y tur cos lo ta ariba bou. Correcto. Gino Corsou tin nuebe hit caba. Ocho kareda, nuebe hit, sero eror. Lansamentu ta bola. Nuebe hit, Camila tin sinku tersio di wega. Un inning i dos tersio. Presentando e pitcher Wouters. Swing den bashí tira pa segunda. Safe na segunda. Esaki tambe ta kore bon. Sí, mi ta, Margarita. sí, mi ta haña, mi ta haña tiki riská sí. Sí. Ocho pa nada, mi tin un wega final mañan. Mi ta baspita un tiki riba robo. Ta nan ke sigurá e na kò. Sigurá e na kò tempran. Mi tin ku kuida pa pa leshon. Sí. Asina Andrew Jones kombersá ku nan un biaha den MLB despues di dos aña el a stòp di roba base. Fly kantá e di tres. Oh, sí. Ponche pa Rijayden Raap. Pero un total di sinku kareda riba shete iten aki. Despues di un inning i mei, Kòrsou pa bou ocho, Aruba sero. E e por fin! Abo pa libra mi! Bo mag pidi un deseo. Mi tine mi yunan, mi ñetunan. Ki lo para di nan ora mi no t'ei mas? Mi ke laga nan bon kuida atras. Bo preokupashon a touch mi. Pero e solushon ta hopi fásil. Pero nos no bai nunka minda. Na Vida Nova Life nan ta haña ku bo mester por kuida bo sernan kerí na manera ku abo ke. Klek i tra bo afsprak. Laga mi sa si bo tin kualke pregunta. Nos ta na bo disposishon. Bo sa ki ta dushi pas mental. Bida ta bon. Sigur'é! E tres promé batedornan pa ekipo di Aruba akinan den bòm di di dos inning ta Dairik Wouters, Kayden Briesen i Zair Tromp. Na bate Dairik Wouters, pitcher, e ta konektá un bataso haltu di foul teritorio right. Dairik Wouters tabata tersera base, awor e ta pitcher. Sí, Dairik Wouters a drenta bin picha den inning bòm di kabes inning number dos pa ekipo di Aruba. Wouters ta otro mas ku averahe basta un poko abou, nuebe turno dos hit, e ta batiendo di dos bintidos. Bataso pa primera, Reagan Rand fácil, sin asistencia. U tres of tres U, unassisted. Pa primera, out number un. Kayden Briesen, e catcher, e centerfielder mihó bisa ta bin tuma turno. Number dos den su lomba, e ta e centerfielder di Aruba. Otro mas averahe basta pober, nuebe turno un hit, el a bati apenas un djesun. Saludo pa Juberny Davelaar, yu di Kòrsou. Ta bisa tur tur ku Aruba. Biba Aruba hopi tempu si. Aruba durante di e prome buelta a anota solamente bintiseis kareda den Den su kuater weganan. Epa! Epa! E bala dal e pitcher. E ta ok. Bala dal e pitcher. E bala dal den barika nan. Si, bala dal duro, e bala dal duro. La ku e ta bula bula. Si, den su barika. Si. Den su barika. Mi sa un kos si tin ku dal e danki Dios den barika no kaminda tin wesu. Si. E bala ta duro bati riba dje, Jeffrey. Si. Yo laga den keu bisti tambe. Bo ta mira ki na nan kon e bachadó ta bin duna e man, check si tu kos ta kei hopi great. Si, umpire tambe sali pa e check. Rode Kruis tambe na porta, porta abrí, kla pa drenta, kla pa yuda. Amo gosa kon el a legumai su doló, lanta tira un bon tiru den banda, Si, off balance saka dja sou. bou. Si, e tin doló, e tin hopi doló. Bo mira su kara hoy pero e ta sendé, nan ta brasean. Kirindongo ta bisa ban pa ban. Sí, Kirindongo ta hari so. Ta number di machine di kose bo tin den bo lomba, 79. Saludo pa Sherson Rand, ruman di Reagan Rand Kirindongo. Tambe ex pelotero di seleccion. Ex hungador na Merca ya tambe. Kisa ta ainda. Rode Kruis a subi tòg pa wak ei. E bala ei ta stret batí riba dje. Anto un bala duru batí tambe. Antes e paramediconan ta ta yega of esnan kalken di team ta pone bo drumi plat ku bo manda al area. Ta ta bai. Ta keda poko mas profesional na EHBO. Nan sa ki nan ta hasi. Si, si. Contento cu nan ta pa yuda nos muchanan mesora. Un shout out pa nan, enan di Rode Kruis na ki Cruz Cora den gran forma, duna nan aporte na mucha, duna nan aporte na deporte. Cruz Cora. E nan mester ta. Cora cu blauw. Nos tei. E pitcher ta haciendo su lanzamentonan reglamentario pa e calenta bek. Si, Juberny Davelaar ta yu di Mando Davelaar. Polisnan di Kòrsou, Mando Davelaar, ke pas ke pas deskanse defuntu ku a traha hopi tempu na Aruba. Zair Tromp ta bin tuma turno, e ta e primera base number bintidos den lomba. El a bati dos ochenta i seis, produkshon di dos hit den shete turno. E ta slengu ku un kurpa basta grandi. Sí. Skina afó, strike kantá. La cosa ta la cosa ta kla. E ta A ok. Bom di di dos ocho pa nada e partido. Swing den bashí. Hopi lat. Bon rekta el a klap e kuné. Pa kolo riba skina afó ta bonochi. Si, den wega kontra Kòrsou, Aruba a nota kuater kareda i kuater hit den e wega inaugural djamars anochi. Swing den bashí. Strike di tres ponche. Unu, dos, tres. Aruba ta bai akinan den bòm di di dos inning. Despues di dos inning kompletu, Kòrsou pabou. Ocho, Aruba sero. Bo mag pidi un deseo. Hacié difícil sí. Wel, mi ta purbando di regla un penshon pa mi trahadónan, pero e no ta bai fácil no. Penshon? Fácil. Vidanova Pension Fund. Aki ekspertonan ta trahando awe riba e penshun di mañan. Ku konseho personal, e atenshon nesesario, solushonnan adekuá pa bo trahadónan i bo mes futuro. Esei ta mi? Wow! Dubai! Wak Stanley, Vidanova Pension Fund ta bo mihó opshon pa penshon. Un di nos pashonnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Jeffrey Martinez, Gino Valerian t'ei bek aki for di stadion pa seis. Nos ta ban kabes di tres inning. Kaminda Pabou gana ocho pa nada ta manda Dishon Martina Casimiri, Timothy Mogen i Sherently Da Costa Gomez Junior. Nos ta bai kabes di di tres kaminda promé inning Kòrsou a manda nuebe bachadó plato, di dos inning nuebe bachadó plato. Esei ta pone ku pa di tres be konsekutivo Dishon Martina Casimiri e number 36 den su lomba, tersera base di ekipo di Kòrsou Pabou ta bin tuma turno. Di Aruba ta bandona e partido, Zahir Tromp i na su lugar ta drenta Regan Koolman. E lansamento swing foul aki tras di e net. Strike, e prome strike pa Dushan Martina Casimiri. Ku awe ta di dos dos mesora dos kareda anotá. Kabes di di tres Pabou buskando un manera di kabe wega mas lia ku ta posibel. Menos kansansio pa su catcher tambe estelar ku e dianan aki a catcha praktikamente tur wega. En catcha tur inning pero el a catcha tur wega. Ta tin wega ku nan sa ke pe sosegá pero swing patras eso si banda di crush crush di Jeffrey lo laga bai bon. Sí, nan ta ok. Nan ta ok. Nan ta ok. Mientras tanto aki banda nan ta riba un hot dog aki, tin cu ta riba un johnny cake, pastechi, tin cu ta riba telefon. Si, si, tin cu ta comiendo pero tin cu ta riba telefon tambe. Tur hende t'ey, pabou t'ey. Candela. Stadion practicamente yen. Dijon t'e bachador, e pitcher ta Wouters riba monticulo. Abao bola. Tres bola, dos strike. E conteo ta completo. Dijon tratando na subi base pa di tres bia consecutivo pa su ekipo di Pabao. Y mañan e gran final. Prome ke City wega di tres cu di cuater lugar. Y Shetor E gran final. Swing un fly altísimo de mano di Fowler. Primero ti busca, ti busca por nada. Tiene Fowler y atrás nan. E ta dal riba e dak dje tribuna ban di primera bai patras. Pa loke ta Kòrsou pariba ya gana fácil di Mexico. Y e ta den final di Shetor. Awor ki ta pabou ta buscando su karchi, su ticket p'e drenta final. Swing, e ta jam e tiki pa primera. Primera ta ku el un saki di pase di kwisa. Perta! Bokkel! Bokkel ta kanta out na primera. Un bon call. Kanta den chikí tambe. Ken di zwaai man pasobra mi kordó ta bin. Si. Kosnan ku bo no tene kuenta kuné. So tin ora umpire ta zwaai man pasa man banda di kabes di koredó. Bokkel Margarita. Bokkel a kant'é den chikí. Dishon ta muri di tres tres. Primera mes ta kue bin pisa sin asistensia. Su mes ta bai pisa pa out number uno. Na bate ta bini Timothy Mogen. Timothy ta batiendo di dos uno, ponche i infilit. Swing tiki den garganta trobe. Awel a jam di Sean ke bala den garganta. Awor ki e foul aki tambe ta un foul den garganta di Timothy. Timothy Mogen a bati pa seis diesinku durante kuater weganan. Hombre, dies kareda empuha. Feroz. Sí. Piconazo e bala den e catcher, sí, sí. Super piconazo. Gana bin pa den mi bala. Sí. E tin style tambe. Mayan Shetor, final y cuator probablemente wega balido pa di tres y di cuater puesto. Mañan ta djasaber, mañan ta dia dos di e bandera. Mañan ta dia bandera, anto ta great pa mira un final Kòrsou kontra Kòrsou tur na hel ku blou aki den strea. Riba dia bandera, no para ket ne koi kos grandi. Final, gran final Kòrsou kontra Kòrsou. José lo ta de lata e lata. De bote en bote. Afó bola. Tres bola. Un strike pa Timothy Mogen. Un meneer ku ta karga un brasa, ta karga un wante, bon footwork. Ku papia mes dje bate. Swing duro e batazo den direkshon general den banda ta kue tiro pa primera. Seis tres, 63. Short pa primera, out number un ta kai. Out number dos ta kai. Tremendo out. De lek awor ku tabata pichi ta den short. Lo ku e bala aki den gran forma tira pa Zair Tromp pa kompletá out number dos. El a sluip e bon den banda. Sí, el a sluip e bon. Bon bon idea tambe. Si e bala lanta mester pasa bai, no dalbi. Yey. Sherendley da Costa Gomez Junior ta bin tuma turno. Prome lansamento ta haltu, bol e prome. Aruba buskando nan prome sero kontra Kòrsou. Ya nan tin dos out sigui. Saka akinan dor di pitcher Wouters ku si ta purbando na dominá. Swing den bashí Sherendley. Sherendley. Sí, Sherendley a bati pa kuater binti nuebe durante e buelta regular ke mendi den e kuater promé partidonan. Swing contrali pa left field. Un pasada dobla primera, ta purba bai segunda. E tiro ta bini cuatro, Sherredri ta bai segunda. Para stabil, trankil na segunda base cu su doblete. Y Sherrendly a los. Sherrendly a los. Den e prome wega contra Aruba, segun el a bai di sinku uno. Despues Itna a cuminsa bini. E ta dale bala cu trobe, batiendo banda slengu, bai contrali cu autoridad. No ta facil. Gilven Gilventon Josefina awe di dos uno. Maximo estrella bateador den e campeonato aki. Nan ta yem'e grandi. Anto e ta simpatisa ku Aaron Judge di Yankees. E bala ta lei catcher dal den pia dje umpire ke di bou. Time. Se pidi time pe e umpire. Sa ku umpire tambe tin un bai ku kebra pidi time. El a sinti, el a sinti. No, el a miti ke el a move malu. Si. E otro umpire no ta bin. Na careda, e ta e bou. Normal den den MLB e catcher ta cu e tene aki nan. Bala dale den su cup. Si e tin cup bistiendo. Te? Si, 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 si. Anta rek e sali e abeo dje tempu naya. Rode Kruis kla pa raki pa bini. Duna laga e den man di Rode Kruis. E abeo di añanan 60 prome cu 30 mei. Si e cu a bira happy hour. Sí. Sí, boca lo bia seca, Sí. cosas mishi cu ne. Na careda, Kit. Kit, bon speak. Ahora bo Sí, ta sí, calentá sí. prome, Kit. Speak for Ne Kit, date ei, sí, banda di 50 ne. Boca tambe ta bay na careda aki. No, boca wak e bon. Wak e bon. Boca la nunca te bay poco poco. Sí, un doble, am. Poco poco. Ay, siete pic. Luis Curiel. Disfrutando directamente foi Panamá. Imagen clear, clear. Wouters, swing dor ta duro den su man, e mester pisa, e mester pisa pa out number 3. Di uno sin asistencia pa 3, e mester pisa pa out number 3. Pa prome bia, djawe nochi di partido, nada pa Kòrsou, Pabou, den di 3. Nos ta bai 2 inning i mei, e partido 8-0. Extra, sinti su presencia tur caminda. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida nos kas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban kuida Kòrsou. Ban kuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban kuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com/Caribbean/bank at home. E prome tres bateadornan pa ekipo di Aruba komo ekipo di kas den kabes òf mihó bisa den bòm di di tres inning ta Jovin Willems, Jeandry Winterdal i Dylan Deleca. E ekipo di Aruba den bòm di di tres. Awor numa e noveno bate ta bai en su promé turno. Kaminda ekipo di Kòrsou Pabou ya e noveno bate a bati dos bia kaba. Apenas tres oportunidat, tres inning. Ketu bai Acosta riba montíkulo, mas largu e bai, mas sosiegu pa sobrá pitcher. Mañan ta e gran final, ta tur ta bai. Acosta ta riba montíkulo. Strike kantá meimei den rei e promé pa Joey Willems. Nos ta bibi direkto for di Stadion di Poseis. Suero ta so lento banda di tercera ta abri completamente di foul. E pitcher di Aruba, Dylan Deleca a tira un inning dos tercio, tira 53 bala, ocho hit, ocho careda. Shete tabata limpi, tres ponche, dos base por bola, el a tuma dos uno, un den tereno, un fo'i tereno. Bala hopi cerca ei. Sí, sí, e e bachadó kier a kore e mester di por ta mi por tum'é e bala repé. Isaac Acosta, pitcher di Pabou Kòrsou, dos inning, 29 bala, dos hit, tres ponche, niun karera. Swing perdido en el espacio. E di tres ponche pa Willems, out number un esei. Sí, di cuatro ponche cu Acosta ta tira, na bate ta bini awor Shandrey Winterdal, segunda base. Ta batiendo di uno nada, di pitcher pa primera den su prome turno. Awe na pone Shandrey prome, Winterdal prome bate. Sin ki nada. No tin, no tin averahe mes. Swing batazo grandi pa left field, atras, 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 left field, e center. Ay, esta bunita, esta bunita. Cu estilo Sherently da Costa Gomez ta captura pa out number dos. Sí, Sherently demostrando bon bista pa e balanan. Core bala bon manera ta bisa y bon trabou di wante. Facil. Facilidad den su cu, den su quito. Sucurito. Sucurito. Esun cu ta rima cu spirito. Sí, ta mi wela defunto tabata usa sucurito. Sucurrito. Facilidad e hoben ta filia de outfield, increibel. Ami mira un outfield miyo kune den serie aki. Si, facil. Niun. Foul pa tras, banda auto ne, eso si wak. Anto den Sucurrito e ta number un. Si, sin duda. Sin ningun duda el a demostra esey. E bateador ta di dos bate. De Leca, e pitcher. Esaki tambe re pasa su tras completamente. Tira un curva ey. Si, ke score ocho pa nada, bo tur un dead ball tampoco. E bateador gusta masha. El hace poco mane ke bini mas serio ke como nan. Si, defensivamente ke tu bay. Ekipo di Pabou Kòrsou ku mesun alineashon ku Labri tabatin un par di emergente. Primero ta Regin Rand, Victor Esteban Nieves Mack den short. Tersero ta Dishon Martina Casimiri, Timothy Mogen den short. Left, center i right ta Margarita Docosta Gomes i Silic. Kei bo tene? Suyo ta su demandje picha fácil, fácil Acosta ta flepe pa primera. Ches tres, uno tres, pitcher pa primera, out number tres ta kai. Nada pa Aruba den di tres. Nos tin tres completo, ocho pa nada ariba, Kòrsou pa bou. Despues di tres inning completo, Isaac Acosta di 37 lanzamento y Nairek Wouters di 37 lanzamento. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. Why we say bombini, Curaçao, bombini, Baraka dushi Kòrsou. Eta bombini, Curaçao, bombini, welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao, Curacao, bombini, welcome to you all. Ta for di Stadion Paseis, wega entre Kòrsou Pabou i Aruba den kategoria Intermediate Playoff Semifinal. E promé tres batedornan ta Reagan Rand Querindongo, Isaac Acosta i Victor Esteban Nieves Mack. Na bate nos tin Reagan Rand Querindongo. Awe no tin turno ofisial, base por bola i fly sakrifisio, un kareda empuhá. Quirindongo tumando turno, awe en pone show ainda, pendiente pa su show naturalmente. Swing foul patras, su proteccion na su man ta cay for di su for di su elleboog ey. E keda trap'é sin poñ'é, el a ñepe bistié bek. Hoy en dia mucha dunga ku tantu proteccion na nan kurpa. Nathaniel Riley ta bin catch na lugar di Jovin Willems. Curva ta keda afó. Un bola un strike. Quirindongo con base por bola. Ayer a gorron descomunal ayer trobe cu su show unico di basket. Swing liña fuerte fuerte di hit pa right field. E right a corta tira den mesora. Y Quirindongo a instala e te draai e dede. Laga nos wak. Shot riba Jackie. E mester draai e dede. Sí, ta kitando hopi koe kita fe curpa aki. Sí, sí, sí. Hansun dame, hansun dame. Ta basta bo, ta bon asina. Sí, el a kita, no mas. Kita di, di tres of di cuatro cos kita kita fe su curpa. I e coach Argenis Martina di yenko den mai. Aki rato tin un bai ku un K. Bai coach ku un K pa tira esaki. I Quirindongo instalá na primera base. Wade sólido pa right field. Batedor emergente na lugá di Isaac Acosta ku trata na wak su number. Kòrsou pa bou menasando pa pone riba nòkout. Nan ta gana ku skor di ocho pa nada. Quirindongo ta bai e tiro pa segunda. E ta slide safe na segunda. Paerket riba e hugada. Safe na segunda. E shortstop con un wega kuné. Wega skol. Gaña tira ku e bala tené. Quirindongo bira wak arie. Quirindongo ta mustra ke tin speed tambe robando base aki. Bira wak arie mesora. Suero ta duro contrali di hit pa right field. Facilmente Quirindongo ta pa tercera. Nan ta bende home. Tiro ta via den. Nan ta corta safe no. Safe ta home. Carrera number 9 ta nota pa Kòrsou pa bou. Quirindongo bon speed. Para keto. Move. Kore mas duro ke ruman. Bon speed Quirindongo. Reagan Rand Quirindongo. Hit di Acosta pa right. E wega ta bira 9 pa nada. Hit number 3. Si no ta tin pinch hitter, ta hit number 3 di Acosta. Tur e pitcher na pitcher di pariba tambe bati bon we. Korekto. Ta Derkson Doran bati hit. E hit ta bai pa Doran. Derkson Doran. Ta bin tuma turno tambe. Scope ta drenta lugá di Esteban Mack. Esaki ta bati mes. Zazie Scope. Sólido. Si. E Scope, bo check su averahe ocho shen. Sinku turno, kuater hit. Kuater kareda empuhá den sinku turnonan. Ta un kos serio. Lansamentu ta bola afó. Mientrastante partido ta bira nuebe pa nada kinan den kabes di di kuater pa Kòrsou pa bou. Nan ta sigui menasá, tin koredor na primera, no tin out. Zazie Scope a risibí algun tip serka Hensley Bam Bam Mullins na Bam Bam Tech. E ta yuda bo sigur, un señor konosedó di bateo. Di bateo. E ta yuda bo sigur. Lo yuda Yankees tambe. Masha hopi mes. Sí. Masha masha hopi mes. Parti mental tambe di un e wega otro manera. No ta un run derby tin. No. Un run ta bini mes. No, un e wega completo. Swing, batazo entre dos Cologay, e center ta bini aden ta yega. E bala ta pica di hit facil facil. Zair Scope cu otro hit den e turnooi aki. Cayente. Sí, Zazil Scope seis sí den shete turno. Sí, bo sabe feca be Gino a ta calculator. Seis sí den shete turno. Segun mi laga nos wak e koe pase seis ocho shete sinkuenta ocho shen dies tres. No bo a wak e ta seka. Wak riba calculator. Sí, un drag pone bou ta sali foul. E bateador number 31 ku ta Margarita. Fanátikonan di Margarita kumpra tur hotdog ku tin aki den. Sí. Bai na bai yega na e stand di hotdog bisa nan na mi tur e hotdognan. Ma doi selekshon a bini aki. Ai ando rèt ami. Un treki di anda bai. Suyo ta su kontrali di it pa right field. Fásilmente un ta doba tersera ta bini Almozo doba tersera. Karera number dies ta nota riba hit di right field aki na di Margarita. Dies pa nada. Hendrik de Win ta bisa bo. Sapatu ta bo so sa. Sí, hoy ta pinta feroz. Pinta dos knockout y dies pa nada of mas. Di Jayden Rapp. Y Kòrsou pa bou ketu bai menasando koredor n'e skinanan. Tende un kos aki, no tin out. Rapp ta bati den puesto number nuebe. Pa bo sa kiko ta bin despues. Catcher ta bin dilanti pa su masha hopi seña aki. Ricky, amo. Pero ketu. Ani Bob Boone tin su tin. Johnny Bench na aki. Abriendo na primera Margarita. Ta abri tiki, lanzamento. Strike canta riba esquina dje foe prome. Bob Boone ta tata di Aaron Boone. Manager di Yankees y Hensley Meulens a bai nan buta ordu. Masha bon Pa mes. su conocimento, ya tres renchi tambe no como bench coach of como coach di bateo Esta na prome suerte, instante. esta suerte la trece. Si. No, m'a papia ku ne hopi ora nos ta bai Bambami riba su approach pa e wega. El a da un par di téknika di bateo, un par di sekreto ku nan ta usa den San Francisco. Segun mi ta dos biaha nan a bira kampion komo wild card. También un ekipo ku no tin estrea, tòg nan tabata rendi manera ku nan ta approach e wega. Entregá bo na e wega pa e tim gana, en bes di buska un honron di seis en pia. Korekto. Su inden bashé kinan di rap. Pero e ta un bon approach, e ta dunando resultado tambe pa ekipo di Yankees. Aparte ku el a bin ku su approach, su strategia, pero ta hende ku suerte bo mester den tim Sí, sí. Hende ku bon vibe. Oye ta Gallo so tin ku buta un par di toke banda o bati un par di bala kontra li La Strata Club. O mand'é pa Scorpions. Mand'é abou na Kòrsou. Sí, sí. E pitcher di Aruba Wouters riba montíkulo koredor na eskina na e partido dies pa nada den kabes di di kuater. Afó bola kompletamente pará sperando turno tende bon. Warwarú na kaminda. Duchamp, Timothy, Sherently. Kelvington, Min kaba ainda. Reagan Kirindongo. Dies pa nada. E koredor ta bai. Alto e lansamento. Ta tira kabes. Safe na segunda. No ta tin tiro mes. Rapa bati pa sinku shen durante e buelta regular. Sí. Kuater turno, dos hit. Epa! El haña. Strike kantá di tres ponche. Strike kantá di tres, di dos ponche ku Rap ta haña. Na bate nos tin Dishon Martina. Dishon Martina Casimiri. Casimiri E ta batiendo di tres dos. Un out. Sí, e ta el a empezá promé turno. El a empezá su di dos turno, tur dos via di hit, e di tres inning. Kelly bati pa di tres bia, el a bati pa primera sin asistencia, el a here bit e primera base yega prome cu ne hugada ta aperta pero e ta ta out. Nos tin un out den corredor tur dos ta den posicion di anota. Bo tin Scope ta core na tercera, bo tin Margarita ta core na primera. Anto Dishon ta tumando turno ku dos pa empuha aki. Swing rotaso profundo ta sigui riba left field. Fácil Djesun ta nota 12 na karera i te segunda base Dishon ku su doblete. 12 pa nada riba doblete di Dishon. Sí, un bataso bon koloká, short stop. Ku ta Deleka a bai na su man drechi en por a yega. I awor ta bin na bate Timothy Mogen. Un dje estreanan ku ta pinta ferfelu pa futuro. Hopi scout riba dje kaba. Bola e prome paden. Bon wante, bon mate, bon man, bon speed. Vijf tool. Si, bon power tambe, si. Vijf tool player sigur. Corriendo na segunda, Dishon. Era cu letra di bisa bo, e coki te birunco. E ta mustrunco, e te birunco. Si, sinku i den seis turno ta ocho trinta i tres. Na bate nos tin Timothy Morgan, shortstop. Morgan ta batiendo di tres, unu i un out. Calculator of start daily? Start daily. Vamos dale un tira un para ocho binti un nen cerca. Hopi cerca. Bo por a dal un start daily now? Si, cuando se coge trobe. Tu dale si. Dos aki. Si, bo ta dale, Un dale. pa fon pa den. Jesus. Liña seco, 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 duro ido pa left field. Facilmente di shot, a doble tiro ta biyon. Safe no. Tin nada biya si no. Nada biya si no, Montin. Y te segunda base Timothy Mogen, cu su di dos si djawe nochi. Hit solido akinan di Timothy Mogen. Scout, scout nan a bira otro den cara si cuminsa haci un par di seña. So pa na sebe, di esaki ta di mi. Si. Haga para. Sherently da Costa Gomez ta bin tuma turno. Ta batiendo di tres dos. Horon di dos careda. Liña fuerte pa segunda. Y tambe un doblete conecta den di tres cine. El a keda na base sin por anota careda. Mientras tanto e partido 13 pa nada. Curva bunita. Strike. 13 pa nada. 15 nada ta blackout ya. Si, 15 nada ta Aruba ta sera, kaba kla. I tur e di kas rimpa. Bueno, bo prepara pa dia bandera mañan. Wilhelmina Plein. Señor ta sopa primera. Margarita Foul. ta kanta mesora. Foul e ta dekreté. Elmer Bokkel. Of ku funchi of ku aros. Margarita. Bokkel Margarita. Umpire. Bo sa ku toro bo bisa mi ku tete bokkel di mel, m'a rekonosé. Si, tete mes. Swing, eh, eh, Jesus. wow! Duro pa center, cayonazo facilmente. Timothy ta nota. Pa kiko e bala ta bihon, mi sa. Si. Careda number 14. Geen skate man kans. Eh, no. Geen skate man kans. Kansloos. Si. E manager ta dicidi laga e sali awor si. Ta basta, genoeg, enough. Si, hopi careda 14 pa nada. Pero Jeff, bo mira con solido. Solido. Gerente dale bali. Solido. E tin un approach di bateo, manera mester ta keda te na ultimo, saque man. Y hopi tin tendencia kere cu ora bo keda atras e recta pasa bo. No, e man ta sali. Hopi hende tin miedo di keda atras pa recta pasa nan. Enton bo ta keda atras gewoon saca man riba dje. Asina Sheldon Lee ta bati. Mayoria bia contrali y pa center. Awor ta practicamente prome be cu el a bay straight straight center na links bo bisa. Sí. Hoy we ta carga pa center bay cu un tiki left of de left. Correct. Nan ta laga e pitcher Wouters aden y ta bin tuma turno e brother grandi di Jeffrey Martina. Sí, saludo pa Lando Chirino cu lo bin splica nos algun cosa aki. Lando Chirino. Jesus ey. Duro pa center, Juan Bonce su man. Ey, ey, Joe para de coge. Sí, dale bala solido, bala ahí pa riba hende. Mion hitters nin solido. Fuerte, bala bon, dan janda cu altura, ta hopi duro. Sherendle dale coy, ta hopi duro. Josefina dale coy, ti bay di un pinch hitter, copra. Ta bin bati pa Kirindongo. JR Copra ta drenta como batedor emergente na lugar di Rey General Kirindongo. Tende, esaki ta bateador number 10, si mi ta no, Sergei ta 9. drenta como corredor emergente na lugar di Shenley Pa di da Costa Gomez 3 Junior. bia cu Corsou pa bou ta manda 9 hende plato den un inning. Si, Siliey ta bay core y tur emergente aki Copra. Bon pitch slengo. Si, bate no ta masha cos Copra. El a bati apenas dos cincuenta. Cuater un, cuater turno, un hit den e turnoy aki. Pero cua pitcher wak e mañan. Un cambio ta keda bou bola. Y pa bou ketu bay menasando nan tin corredor na primera y segunda. Tin solamente un out ora cu Rapa poncha. Pregunta bola. Alarme. Alarma falso. Alarma celebracion. Sí. Tin un out corredor na primera y segunda nos ta den cabes di di cuater. Tumando turno Copraca drenta di pinch hitter na lugar di Regan Rand Kirindongo. E pitcher bira segunda. Leo ya shortstop ta tras di segunda. Ta scapa nan cu e bala por a pasa bay. Sí, nos ta pendiente tambe pa un entrevista cu Payo Vanet. Payo Vanet ta Bay canta. Presidente di e comision organisador. Secretario ta Brian Goilo. Lando Chirino ta director di campeonato. Umpire en hefe ta Sandy Karate Kid Martina. Neldick Lawrence encarga cu instalacionnan, tereno etc. Swing foul pa banda di riba ta kou di tercera pasa bay. Y Marelva Clementina encarga cu hospitalidad. E ta na main camp. Cabes di di cuater, 14 pa nada. Swinger ta so lento, lento, lento. Li pitcher ta cue. Mester bay primera. Di uno, tres, 13. Pitcher pa primera. Out number 3 ta cay. Out number 2 ta kai. Si, Copra, Copra ta haci trabou, e ta avansa e coredornan, mientras na bate ta bini e number 41 cu ta Usla, Kion Usla. Y pa bou ta zorg pa e usa tur su hungadornan, ya no tin problema. Ke score abri esnegi. Kion Usla ta drenta como batidor emergente na lugar di Garrison Doran, dos out. Usla ta e bala na catcher cu nos a bin oh! Safe no, el a drenta bou bon nechi. Sí, esaki ta un bon safe. Sí, pia largo drenta safe no. Sí, ta Siliey, Clayton Siliey cu lo a drenta pa core como emergente na luga di Sharon-Tli da Costa Gomez. E careda di blackout, posibel careda di blackout esey dje sinku pa nada, coredor a tercera. Esaki ta bateador number 11, Jaining. Su E score si ta bira un cos straño aki. Si, si. Nos tin cu busca un papel mas. Si, bo tin cu ahusta. Tin cu knoei un tiki. Hopi cu knoei, hopi, un tiki hopi. E pitcher Wouters. Swing perdido en el espacio. Strike. Usla tumando turno. Quinto out. Saludo pa Joppy Bonifacio, un dje veteranisimonan di Little League. Strike canta di dos riba skina afo. Bateador ta reclama, e ta bisa e ta afo. E di e bali ta un tiki afo, no por. E e tin un drenta woki para lomber paso. No confia nada tampoco. Korekto. Ora bo reklamá asina ei ta kandela swing den bashí. Ponche out number tres ta kai por fin. Pero un total di un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete karera pa ekipo di Kòrsou pa bou. E wega ta diesinku pa nada, nos ta bai bòm di di kuater. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat Ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Sí, nos ta bai e posibel ultimo oportunidad pa e ekipo di Aruba. Kòrsou pabou ta gana ku skor di diesinku pa nada. Nos ta bayendo bòm di di kuater inning. Sí, Aruba ta manda den inning tercer, cuarto, quinto bate. Ku ta Zairo Jacobs, Noah Hewitt i Justin Hernandez. E partido diesinku pa nada. E ekipo di Aruba keda na su dos sitnan di prome inning. Suero ta sa duro pa short. Timothy lubida no kore, no kore pa primera, out na primera. Wow! Bon brasa. Sí, bal un tiki altu i Rand a sube a sube baku ne. Wow! Hopi bon brasa. Tuma su tempu, pump. Pini dura den na primera. Di seis tres, 63, shortstop pa primera. Out, number un ta kai. Tambe tin un kambio akinan pa Aruba. Jean Carlos Rodriguez ta drenta bati na lugar di Noah Heyward. Jean Carlos Rodriguez, nos tin akinan Sin Rodriguez, o ta Jean Rodriguez? Si, ami tambe di Jean. Alto bola e prome, Jean tambe verahe abou, sinku turno un hit, dos shen den buelta prome. Bo ta mira kon e pitcher a pasa tambe riba e line-up di Aruba. Facilidad. Cura un fly banda di foul. Lubida te pafó te patras aya. Foul. Y mañan tur cos ta mustra cu ta dia bandera. Dia di blauw, hel cu blanco. Y de seibo ta bay den final na pos seis. Mañan shetor ora cu Pabou Corsou ta bay enfrenta Pariba Corsou den gran final. Otro foul aki. Esaki si e bien aki den epa. Ku esaki por ta, Jeffrey? Te manera ku e ruman asin? Sí, el a dal bin abou aki den, pero el a dal den dak promé. Osiris Lucas, coach di coach reserve anto di Little Pabou, a kohe bal aki, mi ke sa promé ke pika. E tonga den veterano den Marchena. Si e ta afong asin den, e lo kambia team aki. Osiris Lucas. E pitcher ke tu bai Acosta riba montículo curva. No. Enta cante. Bola. Dos bola, dos strike. Dos out mas. Papa Bou, Kòrsou tambe ta den gran final mañan ku Dios ke di Intermediate Latinoamerica aki na vèlt di Poseis. Swing e ta kini pie fabol e ta keda na bida. E ta keda na bida nos ta den bom di di kuater Kòrsou pa bou diesinku Aruba sero. Posibel blackout por kai awor aki tin un out kaba. Swing den bashí, pèrdí! Ponche p'e bateador Coleman pa out number dos. Na bate un emergente ki e number tres. Esaki ta di sinku ponche. Dario Lindeborg ta bin bati. Y e manager Sherendly da Costa Gomez Senior ta sali bin papia cu su infield y su pitcher p'e corda nan tende. Nos ta den bom di di cuater. Nos tin dos out. Nos ta gana diesinku pa nada. E wega ta riba un blackout. Ban tum'é na serio. Paso un out mas nos ta den e gran final. Nos a yega na nos meta. Sí, final mañan pariba pabou. Kòrsou ariba bou. Di e bandera. Luna blou. Shelu blou. Laman blou. Solo el. Tur na blou ku hel ku blanku. Maña estreyanan tur lo ta den e kamisetanan dje hungadónan. E bateador ta haci un pinchito lugar di Hernandez, e number tres pa Aruba, cu ta Lindeborg. Strike canta e prome. Corsou pa bou, falta dos strike pa nan ta den gran final di Intermediate Latinoamericano. Bola di dos, dos bol un strike. Fanaticonan ta bisa ban pa ban. Tur hende a yu lufa we, we a kaba bon tren pan. Anto na kas nos ta yen pan. Sí, un wega relativamente fácil pa Pabou ku la nota tres karera den promé, sinku den di dos, den di tres inning en blanko, shete den di kuater pa yega na diesinku riba diesocho hit. Strike kantá. Un bon wega, un dje poko weganan sin eror Gino. Sí. Par jugada bon ehekutá. Wega na ku speed tambe, maske tin hopi karera. Kòrsou no a tuma nada. E lansamentu. Afó bola di kuater, koré mesora number tres Lindeborg ta bai primera base. Sí, tratando na kibra e blackout. Pa asina e wega lo sigui bai un wini mas. Ta apenas e di tres koredor. Kembasa awe nochi pa Aruba. Sí, Cyron Jacobs y Noah Hewitt. Tur tin un hit. Nan ta batiendo di uno uno. Nan a bati hit nan trae otro. Wouters, esun ku ta riba monti, taba ku ta riba montíkulo último aki pa Aruba ta bin tuma turno. Ta batiendo di uno y nada. La muri di primera mesa bai pisa primera sin asistencia pa out. E tabata out numero uno den numero dos. Aruba ku koredor na primera. Bola afó, e promé. Si Randy ta bira wak, nan ta bira wak otro coachnan ta koud manera embasá ki nos ta hasi. Kuater inning bom di di kuater, diesinku pa nada. Wega riba un blackout si Aruba no hinka karera aki den. Acosta. Ay ay ay, mei mei den rei, pam! Strike kantá. Un bol un strike. Falta un out, of mihó bisa dos strike pa e partido terminá. Pa nos tin dos selekshon di Kòrsou den e gran final. Acosta ta sali chèk un ke otro. E bateador ta Wouters di Aruba. Acosta ta check su koredor. Buskando e ultimo out pa Kòrsou, pa bou. Tambe klasifiká bola. Dos bol un strike. Mañan Shetor pa bou pa riba, pa riba pa bou, Kòrsou ariba bou. Mañan lo ta de bote en bote aki na Poseis. Riba dia di bandera, swing foul, dale su pia. Mesora tur empire di Saman decreta cu ta foul. Ta bin bek, bin bati. Koredor ta keda na primera. Dale Lindeborg na primera. Bo por mira un shot riba e fanaticonan. Increíble bon shotnan ki cameraman aki ta kue. Tur hoeki, tur caminda. Mi gusta esun ku ta bin fe den center field bin paden. Teki bon. Esto mira ki amo. Acosta. Curva grandi riba su cabes, bente abao completamente ta lasta tira tres cop roll. Si bon bon. Diesinco pa nada, un hit by pitch a yuda cu nan. Si, uniform shushi shushi. Correa Cáceres bisa nan el a tira un cabes na segunda. Mucho gusta pa uniform ta shushi tambe. Little League, delegacion grandisimo pa Punta Cana. Djadumingo awor, ke bini otro mañan kaba kinan, henter e delegashon ta move. Swing batazo fuerte, bon coloca entre dos ey den left center, left field ta corda den patras, facil corredor ta bin tercera, nan ta par'é, nan ta par'é, ta posible carrera di kibra blockout pero nan ta par'é. Nan ke men di Timothy su brasa ta un cayon. Sí. No busca guerra cu Lagadishi. Bon wantá. Liña di hit akinan di Wouters ta tene Aruba na bida. Nan tin koredor awor pa prome bia na tersera y tiun nas primera. Tin dos out. Na bate nos tin Kayden Briesen, center fielder. Briesen ta batiendo di unu nada, tin dos out. Kayden Briesen ta bin bati. El a conecta di pitcher of di, si, di pitcher pa primera. Den di dos inning. Swing fly patras riba e dak aki. Epa! E e net riba Rode Kruis. Si, Rode Kruis su vena ahi. Saludo pa e hungadónan direktamente for di Puerto Rico. Nan a yega aki. Ta nan ta nan ta selekshon pisa ka bai. Si, esaki ta Shandrion Martinez, yu di Myron Martinez, ruman di Myro Shandrick Martinez. Yu di MNM. Ke yu di Poppy Mitueli. Ke pitcher suelta aki di pie riba un bala completamente afo, strike di dos. Straño ku no hasi nada, no manda e koredor Sí, di bo lei hasi steel. algu. Sí. No, pero e catcher aki, esei tambe ta yuda hopi. Catcher aki pa bo rob'é bo mester van goeie huizen. Geen schijn van kans. No, no, no. Kansloos. Kansloos, mami. Awe corredor ta bai. Lanzamento sui liña. E right fielder bia di e ta captur'é. E ta captur'é den gran forma y Corsou pabou ta den final contra di Corsou pariba. Tremendo partido, tremendo victoria di Corsou pabou. Nan ta gana cu score di diesinku pa nada. Sí, diesinku pa nada. Nos tin nos tin e numeritonan fecho den pan manera Gino Valeriano a bisa nos prepara e numeritonan. So e wega ta kaba den ini. Si, diesinku pa nada, diesinku kareda, diesocho hit, sero eror pa ekipo Kòrsou Pabou, sero kareda, tres hit, sero eror. Isaac Acosta tabata e pitcher ganador e mesa bai di dos dos. Dishon Martina di kuater tres, Sharon Tito Augusto Gomez di kuater tres, Esteban Nieves Mack unu unu, Zazil Scope unu unu. Nos tin tambe perdedornan Aruba sero karera tres si sero eror. Bon partido, no ta tin eror. Dylan Deleca tabata e pitcher perdedor, Cyron Jacobs di unu unu, Noah Hewitt di unu unu. Nos ta pendiente pa un entrevista ku Payo van Eyten. Mirando e músika duru, ta spera ku nos por skucha otro i e televidentenan por skucha nos. Nos tin Payo van Eyten mientras tanto shotnan close up riba tereno, selebrando ku otro e ekiponan. Aruba trankil, karanan bisando ku Kòrsou meresé e wega sali diesinku pa nada na fabor di Kòrsou Pabou. Nos tin Payo van Neyte. Payo van Neyte ta e presidente di e komishon organisadó. E tin algun detaye pa nos. Payo, bonochi. Bonochi, bonochi Jeffrey, bonochi televidentenan tambe. Si, nos tin informashon tokante kiko ta pasa mañan. Mañan tin dos wega, e wega pa di tres i di kuater lugá i e wega final. E wega pa di tres i di kuater lugá manera nos sa ta entre Aruba ku Mexico, esei ta hunga un or. Anto kuator nos ta hunga e wega final ora ei pa bou kontra pariba. Nos ta spera ku mañan meskos ku nos a bisa den e dianan ku a pasa ku e fanatikonan lo yega tereno pa apoyá e muchanan, apoyá nan na manera sano. Di manera ku e torneo ta kaba ku broche de oro. Mirando ku Kòrsou Kòrsou den final, ke mende ke trobe Kòrsou lo tin un ekipo den mundial. Korekto. Den un kategorianan. Sí, nos tin ekipo den mundial i bo por bisa payo pa di tres bia ku nos ta organisá e torneo akinan, tur tres bia nos a bira kampion. Sí, esei ta esei ta bèrdat. Esei signifiká ku nos por sigui organis'é, pero nos tabata sumamente superior den e e torneo aki. E muchanan tabata den tur liña mihó ku ekiponan kontrali, mas profundidat, mas rapides, mas konosementu di wega, mas poder i ta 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 meresé, nan ta meresé di ta nan dos den den e final. Sí, 2014 Pariba ku Nova Bou, 2016 tambe Pariba ku Nova Bou. Na e okashon esí Pariba tabata favorito komo numero un di Kòrsou, Pabou a gana. Mañan ta Kòrsou ta gana. Sí, Kòrsou ta gana mañan. Anto manera pa bisa laga nos tur bini pa apoya e muchanan. Laga nan tin un torneo exitoso. Anto ya, esun ku gana, esun ku ta miyo mañan ta gana no. Anto mañan no ta cuente di ken ta favorito no no, pero den den un final semper nos ta bisa beisbol bara ta rondó, ta hunga bo tin hunga pa gana. Anto nos ta spera e miyo gana pa representa nos nos area dignamente na e mundial aya na California. Pai, den liñanan general, tur kos a bai bon, tur detaye a bai bon. Tabatin un siklon tropikal na kaminda, grasias a Dios el a desviá, pero den liñanan general tur kos a bai bon. Sí, te hasta ora tin e problema di siklon, nos nos a solushoná e problema. Dios a yuda nos ku e vèltnan a keda bon ku nos por a hunga. Sí, úniko kos ta e siklon, pero tambe pa motibu di covid ménos ekipo. Ya, pero esei bo pas nada konta dje. A draai e kampeonato bon, tur kos a kana nèchi, sifranan ta ta ok, algun kos mester a atendé, pero kosnan chikitu, i a logra hasi eseinan tambe. Te men, mi ta kere su mira bèk riba un gran torneo i tur e trahadónan ku a traha den torneo aki a hasi un tremendo trabou i ke felisitá nan i yama nan danki pa esei na nòmber di pueblo di Kòrsou. Sí, ta bon pa enfatisá, pone énfasis sigur ku mañan e final ta kuater or, pasobra tin tendensia ku ta shete or e wega ta, etcetera, i no a keda anunsiá. Bon, por ta fei trempan. En todo kaso, mañan final kuator, wega bálido pa di tres lugá un or. Eksakto, esei ta bèrdat, final kuator pa nos bai kas trempan i pa e muchanan ta por prepará trankil pa nan hasi nan biahe siguiente dia pa nan respektivo islanan. I manera ta bisa, mas trempan bo tin mas espasio pa hasi mas kos ku e muchanan si mester hasi algu despues na main camp. Sí, i tambe tin algun miembro di direktiva di Little League i tambe di direktiva di Curaçao Little League Foundation ku mester hasi e biahe djadumingu pa Punta Cana. Esei ta bèrdat, sí. Little League ta sali. Einan tambe deseá nan tur kos éksito. Nos tin dos ekipo ta bai, sperando ku nan representá nos dignamente. I pa despues su siguiente siman, siguiente wikènt, e ekipo di Junior tambe sali pa Puerto Rico. Pa kompetí den Kampeonato Latino di Junior. Payo bo ultimo palabranan y especialmente un yamada na e fanaticada di Baseball Little League. Sí, Jeffrey, mi kier a yama e publico di Kòrsou ku ta un publico di baseball pa nan presentá i apoyá e muchanan ku mañan ta riba tereno. Apoyá nan pa nan hasi un bon partido, pa nan mira ku nos ta ku nan i pa despues nan representá nos den e mundial aya na California manera bo a bisa awor ate. Pero Laga nos yega, mañana ta dia liber, dia di bandera, laga nos ta kinan presente pa pusha e muchanan. Sí, Payo, danki bo entrevista. Payo un dje grandinan, e prome kampeon mundial, no sa lubida nunka mas na 2002 ku Kòrsou a subi mapa ku nos a bira e prome kampeon mundial di Little League bou direkshon di manager Meneris Kool, pelotero, petrolero tur kos ku ta Norval Payo van Eyten. Proud di bo. Danki Jeffrey, danki, pasa un bon nochi, no danki pa e bon trabou di transmision. Bon, danki, esei tabata Payo van Eyten, un dje grandinan di Little League sin duda, hungadó di Little League, pelotero di beisbòl, manera bo bisa petrolero tambe, un dje grandinan sigur sigur. Mientras tanto nos ta pendiente pa bai den tereno di wega Aruba sakando potrèt. Aya bou manera bo sa bo mira huntu ku Kòrsou. Mira Jeffrey e cambio cu a bin di di prome anuncia shete ora awor ta cuatro or e gran final ta cuatro or. Si. Di kere ta bon pa nan aprovecha like DJ un hende anunci'e keda anunci'e den mic pa hendenan cu tey tende paso Si. hende tin e pensamento cu mañan wega por ta un tiki mas laat. Si, mi ta manda un app mesora pa Lando, ku ta bo ta manager van alles ku ta koordiná tur kos. Mi ta pone p'e p'e keda menshoná, keda menshoná en bes di djei bati nos ku muzik aki, menshoná ku e final ta mañan kuator. Si m'a bis'el esei awe p'e bisa DJ. Ta bon pa hacié e hecho cu cu ya tin tin e pensamento cu wega ta shetor pene nan no bin lat. Sí. Perde e gran partido pariba contra di pabou. Mañan Extra ta cu dos partido e ora of sa keda cu esun di cuator so? Sí, nos a keda check cu e director tecnico di e transmision cu ta Ruiseño Sambo. Cu a duna nos indicacionnan, Luis ta na Panama siguiendo nos bibu y Ruiseño ta esun encarga cu e totalidad n'e momentonan aki. Nos ta pendiente pa entrevista cu Sherently Dagosta Gomez. Nos amigo Tilman ta den riba tereno. E ta. Por ta ta bon pa mi dispidí, anto tur es tempu ta kuminsá bai ora bai ward'el o sa bai pa un break komersial. Sí. Pendiente pa entrevista di mi parti. Danki pa permití mi drenta te den bosan kas kaminda bosan ta pa nos por nan ta mustrando riba un kamera ei. Sí, mañan. Sí, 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 e ta aki kompleto, sendé, nos t'ei. Danki, danki pa e tremendo, tremendo trabou dje camaranan menen tambe di Extra. Bo tambe wi para banda mi aki. Gino, mañan Jeff, ta, bo ta yega? Mi ta wak mi ta yega. Gino, Pa mañan nos ta. saluda nan aki. Mañan ta Mañan ta. Tali Claudio Felix bo ta. Si. No, mañan, mañan si tin dos wega, nos tin mañan wega ta trempan, la Si. schuif bon. Bon Mañan, horario mañan pa nos Gino por Tali tei. Claudio Felix. Happy hour a yega dushi, dushi, Si, si, dushi, si. dushi. Si, mañan ta. Sí. Anda tra fácil. Sí. No, meneer, nos ta bisa danki pa presenta den bosan cas. Nos ta aprecia esey masho hopi. Danki pa sigui nos tambe. Bo ta tin choice, pero bo a haci escoho pa sigui nos di Extra. Nos ta duna tur ku nos tin pa bo, nos ta hasi nos preparashonnan, kaminda nos por varia e transmishon pa bo pa bo haña sifras, bo haña konosementu, konosementu di beisbòl, konosementu di Little League, konosementu di kua hungadónan ta vòl, kua timnan ta, kua skolnan ta bai. Kende mañan ta mesun kos, sintonisá nos, sigur e partido di kuator keda pendiente pa esun di un or, pero esun di kuator, Gino Valerian huntu ku Jeffrey Martina. E kombinashon kampion mundial ta e un bia mas pa bin tene bo kas i duna bo informashon. Ami ta dispidí te mañan ku Dios ke fe di awor aki kuminsá fe di Osor ku un tremendo selebrashon di Dia Bandera, un dia ku mester bira super dushi pa nos aki pasobra nos ta orguyoso di nos isla, di Kòrsou i naturalmente di nos bandera. Jeffrey. Sí, Ami nos ta te, move aki. Junior tabata un placer. Jeffrey ta keda pa Sí, entrevista un be. sí, nos ta pendiente pa entrevista. Nos ta bai djis un rato asina pa un pa dos anuncio comercial y nos ta bay check cu e entrevista lo tuma lugar aya abao of Sharon Lee ta bin aki riba. Pendiente di mas detaye. Tabata un siman tremendisimo cu nos a transmiti. Ami Gino Valerian y tambe Luis Curiel directamente for di Poseis, un trabao duro. Sinku dia intensivo di transmishon di djaluna pa djabièrnè, djarason debí na e siklon ku tabata na kaminda na Kòrsou nos no a sigui ku e transmishon, pero nos a sigui djaweps ayera ku tres partido sigui ta tin weganan ku ta solamente Extra Digital tabata presente akinan pa trese abo, abo ku ta stèns ku ta konta ku nos den transmishon. Pa asina nos sigui engrandesé e deporte beisbòl i Extra Digital lo tei tei pa keda pa engrandesé deporte Little League en prinsipal i deporte en partikular. Nos ta bai pa dos tres anunsio komersial i djis nos ta bèk pa purba un entrevista ku e manager Sharon T. Da Costa Gomez ku a klasifiká su ekipo pa final. E e por fin! Abo pa libra mi! Bo mag pidi un deseo. Mi tene mi yunan, mi ñetunan. Ki lo para di nan ora mi no t'ei mas? Mi ke laga nan bon kuida atras. Bo preokupashon a touch mi. Pero e solushon ta hopi fásil. Pero nos no bai nunka minda. Na Vida Nova Life nan ta haña ku bo mester por kuida bo sernan kerí na manera ku abo ke. Klik i traha bo afsprak. Laga mi sa si bo tin kualke pregunta. Nos ta na bo disposishon. Bo sa ki ta dushi pas mental. Bida ta bon. Sigur'é! Hopi fácil. Pero nos no bai nunca. Bo mag pidi un deseo. Mi tine mi yunan, mi ñetunan. Ki lo para di nan ora mi no t'ei mas? Mi ke laga nan bon kuida atras. Bo preokupashon a touch mi. Pero e solushon ta hopi fásil. Pero nos no bai nunka minda. Na Vida Nova Life nan ta haña ku bo mester por kuida bo sernan kerí na manera ku abo ke. Klik i traha bo afsprak. Laga mi sa si bo tin kualke pregunta. Nos ta na bo disposishon. Bo sa ki ta dushi pas mental. Bida ta bon. Sigur'é! Sí, nos ta huntu ku e selekshon di Liga Pabou ku a kaba di klasifiká pa final di Kampeonato Intermediate Latino ku un viktoria impreshonante ku skor di diesinku pa nada riba e ekipo di Aruba. Nos tin huntu ku nos e manager Sherently Da Costa Gomez ku for di un prinsipio tabatin hopi fe ku e ekipo aki ta serio, ku e ekipo lo gana praktikamente tur wega ku skor grandi. Nos tin tambe naturalmente manera bo ta mira aki Tur e hungadónan huntu ku nos i bou di un interes enorme di públiko, si bo san wak nos tras, ta masha hopi hende tin ta mirando nos pa nos start ku e entrevista ku Sherently da Costa Gomez. Sherently, algun tiki mas serka. Sherently a bai tòg relativamente fásil, kuater ganá sigui den e buelta regular i awor e ku un viktoria impreshonante den playoff. Bo a verwagt asina fásil? Ya Jeff, manera mi sa ofrece e prome dia ke team aki nan bati e score anda riba dies, dies pico careda sigur. Si, by the way pabien, pabien na bosan tur. Ki por spera di mañan? Manera bo bisa mi durante entrevistanan ku bo tin dies pitcher. Bosnan e cuerpo tecnico a plania caba ken ta bay habri mañan? Mañan ta JDR Copra te pitcher habridor pa nos. JDR Covrea y ken ta bo prome relevista? Mi tin Derek Zondoran, mi tin Timothy Mogen, arsenal di pitcher tin. Ke meni pa mañan bo ekipo ta kla kla pa bai ke titulo rumbo pa Livermore, California di un pa ocho di augustus. Korekto, nos ta ready. Nas ta kambia orario ma komand'é awor el a bira kuator. Dus ya, mañan den dia ku ke vel su koki me gaina ke a bati asina aki ke men mañan den dia mi ta kere ku nan ta sigui dal e bala mas miyon. Si, den e serie kontra Pariba a perde dos bia kontra nan i gana kuater bia. Korekto. Pero e weganan ku nos a perde ta extra i mede nos un a double header, nos un a meinta bai sinta wara bi un atardi nan a gana. Pero mañan si ta un wega ta dus ta tur ku tin nos ta bai. Dia nos a kuminsá man bisa gana nos no ta duna shen por shento. Mi ke shen binti di nan ke mena woki, mañan di e shen binti nos di duna. Danki Sherently, no bai ainda nos tin e bosero di e team aki ku ta Reagan Rand Kirindongo, un homber ku ta hunga ku hopi smak riba tereno. Reagan Rand kon a bai ku e seri? E seri sa bai bon bon, anto nos tin un gos den nos mente awor aki ta pa gana tur hende. Awor aki ke team aki ku nos tur a kuminsá apoyá, ku nos tur a kuminsá animá otro ku tur e konai, mi ta kere niun team no por para nos. Mi ta mira e team ku hopi ánimo i hopi uní. Esei, asina e mester ta si nos ke gana un kos, asina mester ta. Si un hende kibra, sòru pa e ta su kara na laira bèk pa nos team ta unu. Ta p'esei nos tin tres kos ku nos ta para p'e, rèspèt, disiplina, aktitut. Anto esei nos ta forma den tur den tur parti wega ku nos ta demostrá esei. Tremendo, mami lo repicha un line drive, abo ta prome ku lega na Montículo, bai cha konta kuné i bis'é ban riba. Si pasobra un team no sta, anto mi ta un sorry pa tur hende, mi team ta bon, mi tin e nomber kapitan, anto kapitan no ta para por nada, mi ta un sorry pa tur hende, mi team ta bon, tur hende mi team ta ok. Ruman completo bo ta Reagan Rand, mucha homber cu mi conoce fe chikito, yen curason, yen curashi. Nos ta bay bek pa Sharon Tree Dagosta Gomez pa asina nos finalisa e papa. Sa nun yel tambe toch? Dale, dale, dale prome cu nos bay. Nos bay esun bieu bek. Uno, dos, Disiplina, tres, actitud. Un, dos, tres, Bidim! Sè, esei ta e Jel. Ki mensahe bo tin pa e fanatikonan mañan pa nos kòrda, promé lugá kòrda nan ku ta kuater ora beka ta i mas i loke mas bo tin di bisa nan. Bon, pa e fanatikonan di pabou bini na Granel mañan kuater or, anto un komi ta pidi bin ke lensu blanku. Bin ke lensu blanku pa nos waya. Ora e karedanan ta bin, keda waya e bandera, e lensu blanku ei. Stanley Boy ta hapendo, waya pasa bai. Korekto, waya pasa bai. Ok, asina ki nos yega na final di e entrevista ku Sherndley D'Agosta Gomez. Bon, nan ta pidi un yel mas, e muchanan aki ta brabu, nan ke un yel mas. Pabou awo, Kòrsou awo, pabou awo. Ok, bon, ok. Asina nos yega na final di e transmishon, un transmishon monumental. Mañan tene keda pendiente riba bo plataformanan digital di Extra. E wega di kuator nos lo transmití sigur. Nos ta pendiente pa wak si lo transmití e wega di unor tambe. Tabata un plaser, pasa un felis anochi i for di awe un felis dia di bandera pa mañan. Bo mag pidi un deseo. Hacié difícil sí. Wel, mi ta purbando di regla un penshon pa mi trahadónan, pero e no ta bai fásil no. Penshon? Fásil. Vidanova Pension Fund. Aki ekspertonan ta trahando awe riba e penshun di mañan. Ku konseho personal, e atenshon nesesario, solushonnan adekuá pa bo trahadónan i bo mes futuro. Esei ta mi? Wow! Dubai! Wak Stanley, Vidanova Pension Fund ta bo mihó opshon pa penshun. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government.